Bore da, felly mae'r sesiwn nesaf yma yn mynd i ganolbwyntio yn benodol ar uned 3 o'ch arholiad Cymraeg Uwch Gyfrannol chi. Felly, tair uned ym mlwyddyn 12 a uned 3 ydy defnyddio iaith ag adolygu, neu gramadeg, be bynnag ydych chi yn ei ddefnyddio, a'r barddoniaeth ydy'r rhan arall o'r arholiad ynde. Felly heddiw, da ni'n mynd i ganolbwyntio ar Gwallau Cyffredin. Da ni'n mynd i edrych hefyd ar eiriau sy'n cael eu cymysgu yn aml iawn ac geiriau sy'n cael eu camddefnyddio. A hefyd, da ni'n mynd i edrych ar pan fydd angen i chi roi'r rheswm dros y gwall, y camau sydd angen i chi gymryd ar gyfer gwneud hynny yn llwyddiannus. Felly, dewch i ni ddechrau. Rita, felly, falle bod nifer o'r rhain yn gyfarwydd i chi yn barod, iawn, ond mae yna ran yn yr arholiad sydd yn gofyn i chi i adnabod gwall, i gywiro fo, a mae yna ambell gwestiwn yn gofyn i chi roi'r rheswm dros y gwall. Oce, ydych chi'n gorfod rhoi'r rheswm a ydych chi'n gorfod esbonio hwnnw. Felly, falle bod chi wedi gweld hwn yn barod, ond ei gilydd, oce, mae hwn yn wall sydd yn ymddangos yn eitha rheolaidd. Y ffurfiau sydd yn gallu cael eu defnyddio gyda gilydd ydy e dots, felly yr trydydd person unigol, ein, felly yr person cyntaf lluosog, a'r eich. Felly ein ag eich gilydd, mae'r tri yna yn gywir, ond sylwch yn fan hyn ar y ffont sydd wedi cael ei dwyllu, dydy ei gilydd ddim yn y rhestr. Mae hwnna'n anghywir. Mae'n wall cyffredin defnyddio ei gilydd wrth sôn am rhywbeth lluosog. Felly cofiwch yr e dots bob tro. Ac os ydych chi yn dod ar draws hwn, dwi'n meddwl bod o wedi bod mewn arholiad o'r blaen, a mae o'n gallu baglu myfyrwyr pan ydych chi'n gorfod rhoi rheswm. Felly cofiwch bod rhaid i chi ddeud angen yr hagenw blaen unigol ei o flaen gilydd. Iawn, felly yn y gwaelod yn fanna, mae'r rheswm i chi. Dyna sy'n gallu bod yn anodd weithiau. Yr adnabod a'r cywiro yn ddigon rhwydd, ond mae'r rheswm yma'n gallu bod dipyn bach yn anodd. Iawn ta. Da chi eisiau cymryd 2 funud, os oes gennych chi feiro a phapur, neu os da chi eisiau gwneud ar y sgrin, ble mae'r gwallau yn y brawddegau yma. Roedd y plant yn edrych ar ei gilydd yn y gwasanaeth, maen nhw'n clywed ei gilydd yn glir dros y ffôn, mae'n rhaid i'r disgyblion wrando ar ei gilydd yn ofalus yn y gwaith llafar. Ydych chi eisiau cymryd 1 munud i edrych ar hynna? O'r gorau? Felly, os ydych chi eisiau edrych ar yr un cyntaf yna, roedd y plant yn edrych ar ei gilydd, hwnna di'r gwall ynde? Iawn, bod o'n awgrymu'r lluosog, mae rhaid i ni ddefnyddio yr ei yma bob tro. A dyna fo'r rheswm yn fanna. Yr hagenw blaen unigol o flaen gilydd. Iawn, so ceisiwch bod chi'n drilio hwnna ac yn ei ddysgu fo ar y cof. Iawn, sef beth sydd yn y ffont wedi ei ddio yn fan yna. Maen nhw'n clywed ei gilydd yn glir dros y ffôn. Dyna ni, mae'n siŵr bod chi wedi weld o'n syth. Ei gilydd yn mynd i'r e dots. Ac yr un fath yn yr un ola, mae'n rhaid i'r disgyblion wrando ar ei gilydd yn ofalus yn y gwaith llafar. Iawn? Felly, un bach hawdd i gychwyn. Lle bod chi'n meddwl, dwi'n gwybod hwnna'n barod, reit, un bach digon rhwydd, ond hwn di'r peth pwysig, bod chi'n cofio y rheswm amdano fo. Reit. Geiriau sydd yn cael eu cymysgu yn aml iawn, neu geiriau sy'n cael eu camddefnyddio, neu defnyddio nhw'n lle anghywir, ydy mewn ag yn. Mae llawer yn cymysgu rhwng yr arddodiaid yma, a'r rheol sy'n mynd hefo nhw ydy hwn. Da chi'n defnyddio mewn gyda lle am hendant. Iawn, felly lle os da chi ddim yn sicr o'r lle hwnnw. Ac yn y Saesneg, mae hwn yn help weithiau bod chi'n meddwl beth yw'n Saesneg, mae o'n cyfateb i in a.
I live in a house. Felly, yr enghreifftiau sydd gennym ni yn fan hyn, rydw i'n byw mewn fferm du. Rydw i'n byw mewn tŷ. Okay? Rydw i mewn dosbarth braf yn yr ysgol. Felly mae o'n fwy am hendant. Gallu ddod yn unrhyw ddosbarth. Gallu ddod yn unrhyw fferm du. Gallu ddod yn unrhyw du. Okay? Felly tydi o ddim yn sicr. Felly dyna pryd ydych chi'n defnyddio mewn. Okay? Arddodiad yn cael ei ddefnyddio gyda lle pendant. Yeah? Bydd y fanod neu priflythyren yn dilyn. Felly, rydw i yn y dosbarth gorau yn yr ysgol. Rydw i yn byw yn y tŷ olaf yn yr rhes. O'r gorau. Felly, am bod hwn yn fwy pendant, da ni'n cyfeirio at y dosbarth gorau. Gan bod ni'n cyfeirio at y tŷ olaf yn yr rhes, ia, mae'n fwy penodol, mae'n bendant, da chi'n defnyddio yn. Okay? Felly, os da chi eisiau edrych ar hwnna am eiliad bach, jyst chi gael gweld y gwahaniaeth. Pendant ydy hwnna. Iawn. Felly, os da chi eisiau edrych ar yr enghreifftiau sydd gen ni fan hyn, okay? Cofiwch am y treiglau trwynol hefyd sydd yn dilyn yr arddodiad yn. Felly, os da chi'n sôn am rwla penodol fel dimbych y pysgod, prestatyn, caer, mae'r treiglau trwynol yn digwydd i cypyta gybyd yn dydi. Iawn, felly, da chi yn dimbych, da chi yn ninbych. Da chi ddim yn prestatyn, da chi ymhrestatyn. Ag ynghaer. Okay, felly cofiwch, newch chi weld hynny fo gramadeg bod y pethau yn plethu mewn i'w gilydd. Okay, felly mewn ag yn. Mewn am hendant ag yn bendant. Felly, os ydych chi'n gorfod esbonio'r gwall yn eich arholiad defnyddio iaith, iawn, dyma y ddau enghraifft i chi. Mae angen defnyddio'r arddodiad am hendant gydag enw. Mae angen defnyddio'r arddodiad pendant gyda enw pendant. Okay? Felly mae yna enghreifftiau fan hyn i chi gael cywiro. Os ydych chi eisiau cymryd munud neu ddau, bydd y gyrrwr yn cystadlu yn ras yn Ffrainc eleni, a cafodd y lleidr ei weld mewn dimbych neithiwr. Iawn, felly os ydych chi eisiau cymryd eiliad i gywiro'r rheina. O'r gorau, felly'r un cyntaf, bydd y gyrrwr yn cystadlu yn ras yn Ffrainc eleni. Wel, os ydych chi'n edrych ar y gair ras na, dydy mae'n cyfeirio at unrhyw ras benodol, mae'n eitha amhendant, felly ydych chi angen defnyddio mewn yn fanna. Ia? Ac os gofiwch chi y rheswm mewn gyda lle amhendant, ia? Bydd y gyrrwr yn cystadlu mewn ras. Wedyn yr ail un, cafodd y lleidr ei weld mewn dimbych neithiwr. Wel, os ewn ni nôl am eiliad, dimbych yn le penodol, ia, da chi'n defnyddio yr arddodiad yn gyda lle pendant penodol. Ia, felly nid cafodd y lleidr ei weld mewn dimbych, ond yn ninbych. A cofiwch wedyn bod chi eisiau treiglad yna i ddilyn, ia, y treiglad trwynol ar ôl arddodiad yn ninbych. Okay? Reit, o'r gorata. Idioma, mi oedd idioma yn hawliau lle yn fwy blaenllaw yn yr arholiad, ond maen nhw dal i fod yna o bryd i'w gilydd, okay? A mae yna gymaint o idioma yn does, dywediadau sy'n unigryw i'r iaith Gymraeg. Felly, swn i'n meddwl bod hi'n bosib i chi ddysgu pob un ar eich cof, reit? Ond ceisiwch gyfarwyddo gymaint ag gallwch chi hefo idioma Cymraeg, ia? Mae'n siŵr bod nhw yn eich ysgolion chi. Gofynnwch i'ch athrawon, a rhyw fath efo priodilliau.
dywediadau hefyd, da chi'n gwybod, sydd erbyn hyn yn dywediadau sy'n cael eu defnyddio ar lafar, ond hefyd falle dywediadau sydd yn anghywir a sydd yn gyfieithiadau o'r Saesneg. Iawn, felly jyst i chi fod yn hyderus efo be ydych chi'n chwilio amdano fo. Does dim modd i ni gyfieithu nhw'n llythrennol. Mae yna rei yn does sy'n gweithio'n Gymraeg ac sy'n gweithio'n Saesneg, ond mae yna rei yn sicr sydd ond yn gweithio'n Gymraeg. Felly pan maen nhw wedi cael eu cyfieithu o'r Saesneg neu cyfieithu'n llythrennol, maen nhw'n anghywir. Okay? Felly mae hwn yn rhywbeth cyffredin da ni yn weld. Dyma enghreifftiau o briodilliau Saesnig sy'n cael eu defnyddio'n gyffredin yn y Gymraeg. Okay? Felly dyn nhw ddim yn gywir. Felly dwi'n ofn, anghywir, be ddylia fo fod? Dwi'n ofnus neu mae gen i ofn. Ia, felly di hwnna'n cweit yn iawn ac di'r dwi'n ofn yna. Rhai weithiau, wel mae wedi cael ei gyfieithu yn dydi o sometimes, felly di o ddim yn gywir, weithiau. Pigo i fyny, ia, eto yn gyfieithiad llythrennol, felly sa chi'n dweud codi, neu nôl, neu danfon, neu ba bynnag gyd-destun da chi'n defnyddio fo. Ar ddiwedd y dydd, ie, mae hwnna wedi cael ei gyfieithu hefyd o'r Saesneg, felly yn lle hynny, sa chi'n gallu dweud yn y pen draw, yn y diwedd, ie, ar ôl pwyso a mesur, rhywbeth llawer iawn mwy Cymreigaidd. Chi gyd yn gyfarwydd â hwn, dwi'n siŵr, i gyd o. Ie, wel, da ni'n mynd deud i gyd o'r plant, nac dan, da ni'n deud y plant i gyd, neu yr holl blant. Rhy gormod, ie, mae hwnna wedi cael ei gyfieithu hefyd yn dydi o'r too much, felly gormod ydi o'n Gymraeg. Mor gymaint, ie, wel, da ni'n mynd deud mor gymaint, yn Gymraeg da ni'n deud cymaint. Ie, mae cymaint o waith i'w wneud. Gwir i ddeud, ie, felly yn fanna, y cam ddefnydd yma o'r i. Ie, mae'r i ma'n ymddangos yn Gymraeg pan does dim angen iddi fod yna, achos mae'n gyfieithiad o'r to yn Saesneg. Ie, felly mae'n rhaid dweud neu mae'n wir dweud, da chi eisiau tynnu'r i dots na o na. Okay? Neu'n gyfieithiad llythrennol o'r Saesneg. I ffwrdd o pwynt, eto, da chi'n modd yn Gymraeg, di hwnna ddim yn gweithio, os da chi'n deud falle crwydro. Ie, crwydro ddi ar y pwynt. Ffeindio allan. Ie, llawer ohono ni'n siŵr neuog o ddefnyddio hwn. Ie, ond ffeindio allan, darganfod, dod o hyd, datrys, ia, ba bynnag gyd-destun da chi eisiau defnyddio hwnna. Siarad amdan, felly mae hwn yn dydi pan da ni'n cam ddefnyddio ar ddodiad a ddim yn ei redag o'n gywir, felly da chi'n siarad amdan person, da chi'n siarad am berson. Ia? Neu sa chi'n gallu dweud, roedd Siôn yn poeni am ei ffrind, roedd yn siarad amdano ef. Ie, so gallwch chi ddefnyddio fan y cyd-destun yna. Troi y cynnig i lawr, wel, yn Saesneg mae'n gweithio, yn dydi, ond yn Gymraeg sa chi'n dweud gwrthod. Ie, gwrthod y cynnig. A mae yna rei eraill yn does, fatha llwyth o'n nhw, rydwch chi feddwl amdano nhw, dwi'n siŵr. Ydych chi'n rhoi'r golau i ffwrdd, ydych chi'n diffodd y golau ac yn y blaen. Ond mwyaf ydych chi'n cyfarwyddo hefo nhw, mwyaf ydych chi'n gweld ac yn darllen idioma mewn gwaith llenyddol, byddwch chi'n dod i arfer efo hynny. Okay? Felly, cyfieithiad llythrennol o briodyll neu idiom sydd yma. Iawn, felly ydych chi eisiau cymryd munud bach i edrych ar hein? Un gwall maen nhw'n ymwneud â idioma neu briodilliau. Mae yna un gwall ym mhob un brawddeg. Tybed a yw'r bachgen wedi gwneud i feddwl i fyny? Mae'n wir i ddweud bod yr athro'n garedig. Pe byddai wedi edrych effeithiau i fyny, byddai wedi gallu ateb y cwestiwn. Iawn. Felly, ydych chi eisiau cymryd munud i edrych ar heina?
Iawn, ydych chi wedi cael cyfle? Felly yn yr un cyntaf, a yw'r bachgen wedi gwneud ei feddwl i fyny? Iawn, felly eto, make his mind up yn den Saesneg, mae'n gweithio, ond yn Gymraeg, tybed a ydy'r bachgen wedi gwneud penderfyniad? Ia, dyna sa chi'n deud yn Gymraeg. Mae'n wir i ddweud? Wel, sa'n ni'n gallu dweud mae'n deg dweud. Ie, mae'n wir dweud, ond ydych chi eisiau tynnu yr arfodiad i yna i ffwrdd. Ie, mae'n wir dweud bod yr athro'n garedig, mae'n deg dweud bod yr athro'n garedig, ond ydych chi ddim eisiau'r i dots na. Oce, am bod o'n cyfieithu to yn Saesneg. Pe byddai wedi edrych y ffeithiau i fyny, byddai wedi gallu ateb y cwestiwn. Pe byddai wedi darllen y ffeithiau, pe byddai wedi chwilio am y ffeithiau, ymchwilio, ia, ddim edrych y ffeithiau i fyny. Ia, felly, efo yr idioma'r periodillia, mae yna le weithiau i chi fod yn gallu cynnig mwy nag un ateb, ia? Ddim bod chi'n rhoi mwy nag un ateb yn yr arholiad, ond mae yna 2 neu falle 3 opsiwn posib o'r gorau, ond fel arfer efo gramadeg, mae o'n un ateb yn dydi. Okay? Ond yn y cyd-destun yma, eich sa chi'n gallu meddwl am fwy nag un peth fysa'n siwtio, yn hytrach na dweud ffeithiau, edrych y ffeithiau i fyny. O'r gorau? Iawn, felly yn y rhan yma, symud hwn i fyny, cael ei weld o'n gliriach. Pe ag os. Iawn, felly 2 air bach, 2 gysylltair sydd yn cael i cymysgu yn aml iawn, okay? A mae'n siŵr hefyd bod chi'n tybio mae os ydy'r un ydych chi'n ddefnyddio yn fwy rheolaidd, ia? Mae pe falle ddim yn cael ei ddefnyddio mor aml â hynny. Felly, os da ni'n defnyddio berf yn yr amodol, ia? Pe mae'n gennych chi elfen amhendant yn y cymal, yn y frawddeg, mae rhaid chi ddefnyddio pe a nid os. Okay? Felly, enghraifft, sa chi'n deud pe buasau a nid os buasau. Okay? Felly, pan mae gennych chi derfyniadau amodol, a cofiwch yr heini ydy'r terfyniadau un, it, I, ech, ent. Ia? Felly, cerddwn ni, cerddi ti, cerddai ef, cerddai hi, cerddem ni, cerddai chi, cerddem twy. Os oes gennych chi ferf sy'n gorffen efo un o'r terfyniadau yna, ydych chi angen defnyddio pe. Mae'n hanfodol bwysig bod yna amod yn y frawddeg. Okay? So beth da ni'n ddeud ydy, pan ydych chi'n defnyddio pe, mae yna ansicrwydd. Ia? Dydy beth ydych chi'n siarad amdano fo ddim yn sicr. Os nad oes amod, dyna pryd ydych chi'n defnyddio os. Iawn? Felly rhag bod hwnna'n mynd dipyn bach yn ddryslyd, newn ni edrych ar chydig o enghreifftiau. Okay? Dydw i ddim yn siŵr os fyddai yma fori. Felly sylwch ar y gair y fori yna. Okay? A pa amser mae y fori? Wel, dyfodol. O'r gorau. Da chi'n defnyddio os efo'r dyfodol. Iawn? Felly, da ni'n deud bod yna amodau sydd yn rhoi pendant. Felly, os bydd hi'n bwrw glaw y fori, byddaf yn gwisgo cot. Ia? Felly, da chi'n gweld, os di hyn yn digwydd, dyma fydda i'n neud. Mae pe yn llawer iawn mwy amodol. Ia? So chi'n gallu dweud pe byddwn yn ennill y loteri. Ia? Felly amhendant, ansicr, mi brynwn ni gar mawr drud. Iawn? Felly mae os yn cael ei ddefnyddio efo brawddeg sydd yn bendant a pe efo'r amodol amhendant. Reit. Os gawn ni fynd yn ôl at hwn fan hyn, reit, yr os yma, sori, mae yna un newid bach arall da chi'n gallu gwneud yn fan hyn. Okay? Dydw i ddim yn siŵr os fyddai yma fori. Mae o erbyn hyn yn rhywbeth mae pobl yn ddefnyddio, ond i fod yn hollol gywir, mae angen i chi ddefnyddio be da ni'n galw'n gwestiwn anuniongyrchol. Ia? A pan ydych chi'n defnyddio cwestiwn anuniongyrchol, ydych chi'n defnyddio a. Felly, dydw i ddim yn siŵr a fyddai yma fori.
sydd yn hollol gywir. Okay? Does na ddim amod yn y frawddeg. Mae'r person jyst yn datgan bod nhw'n meddwl bod nhw'n mynd i fod yma. Felly dyna pryd ydych chi'n defnyddio a. Dydw i ddim yn siŵr a fyddai yma fori. A wedyn cwestiwn anuniongyrchol sydd gennych chi yn fan yna. Okay? Felly, mae hwn dipyn bach yn dryslyd. Felly, i grynhoi, ydych chi'n defnyddio os efo'r amser presennol dyfodol? Ie. Os bydd hi'n braf fori, byddaf yn mynd i'r traeth. Ydych chi'n defnyddio pe mae yna amod, a mae yna ansicrwydd, a mae yna amhendant. Ie. Fatha ennill y loteri, does am sicrwydd bod o'n mynd i ddigwydd. Pe byddwn, neu pe bawn i'n ennill y loteri, byddwn yn prynu car mawr drud, okay? Amodol. A mae gennych chi gwestiwn anuniongyrchol sef a sy'n cael ei ddefnyddio. Dydw i ddim yn siŵr a fyddai yma fori. Okay? Felly mae pe ag os ag a yn cael ei defnyddio yn yr un cyd-destun yn fama. Ie, felly mae'n siŵr na dyna pam yn y gwersi gan eich athro chi, ydych chi'n dysgu nhw hefo'i gilydd. Iawn. Da chi eisiau cymryd eiliad i edrych ar y brawddegau? Mae yna un gwall sy'n ymwneud â os, pe ag a ym mhob un brawddeg. Okay? Da chi eisiau cymryd eiliad i edrych ar heina. Iawn, felly edrychwn ni ar yr un cyntaf. Os byddai Sian yn yr ysgol yn amlach, byddai'n gallu gorffen ei gwaith. Oes na amod yn y frawddeg? Ydych chi'n gallu dychmygu athro'n deud hynny? Ydych gobeithio. Felly, yn fan hyn, mae yna amod, ia? Bod o'n amhendant. Felly, nid os ydych chi eisiau fanna, ond pe. Pe byddai Sian yn yr ysgol yn amlach, byddai'n gallu gorffen ei gwaith. Ydych chi'n gweld, pan ydych chi'n defnyddio pe, mae o'n cyd-fynd efo'r byddai na. A mae'r byddai na yn amser amodol yn dydy. Okay? Yr berfau wn, it, ai, ech, ent. Yeah? Felly, pe ydych chi isio yn y frawddeg gyntaf na. Os bysau Cymru'n ennill, byddwn wedi mynd i Ffrainc i'w gwylio. Ac yn yr un modd yn fanna, ynde? Yr elfen amodol yma. Pe buasau Cymru'n ennill, byddwn wedi mynd i Ffrainc i'w gwylio. Iawn, felly mae eisiau newid hwnna i pe hefyd yn does. A wedyn yn ola, dydy Cai ddim yn siŵr os fydd o'n mynd i'r coleg blwyddyn nesaf. Ar yr olwg gyntaf, diolch yn edrych fel bod yna'n byd o'i le ar y frawddeg, ond os sylwch chi, does na ddim amod. A be sgynnoch chi'n fanna ydy datganiad ynde. Dwi ddim yn gwybod os byddai yn mynd. Felly, dydy Cai ddim yn siŵr a fydd o'n mynd i'r coleg blwyddyn nesaf. A'r rheswm sa chi'n rhoi yn fanna ydy dim amod yn y frawddeg, defnyddir a mewn cwestiwn anuniongyrchol. Okay. Reit. Yn fan hyn, ta pan a pryd, dau air sy'n cael ei drysu'n aml iawn. Gyda pan, ia, da chi eisiau defnyddio berf i ddilyn. Iawn, felly mae rhaid i chi gael berf yn dilyn cysylltau'r pan. Pan gerddais, pan welais, pan deimlais, a mae yna dreiglad meddal yn digwydd ar ôl pan. Okay? Peidiwch o defnyddio pan yn. Ia, tydi pan yn ddim yn gywir. Felly rhaid dilyn pan gyda berf. Ia? Yn Saesneg yn amlwg, when ydy'r gair ynde, a mae when yn golygu pan a pryd. Fel arfer, mi welwch chi pan hefyd yng nghanol brawddeg. Ia? Mae'n gallu bod ar ddechrau, yn dydi? Lle ydych chi'n deud pan welais y bachgen, ond mae pan hefyd yn gallu bod yn cael ei yrru yng nghanol y cymal. Mae pryd yn wahanol am bod o'n gofyn cwestiwn penodol. Iawn? So, felly gyda pryd,
yna gwestiwn cael ei ofyn a mae eisiau ateb sicr. Felly, pryd mae'r wers yn gorffen? Ia? Pryd mae'r wers yn gorffen pan rwy ti wedi gorffen dy waith? Enghraifft, oce? Felly, mae'r pan yn rhoi mwy o amod i chi'n dydy. Ia? Felly, pan a pryd. Reit. Felly, newn ni edrych ar y rhan nesaf yma. Be da ni'n galw'n y genidol, sef yn syml iawn, pwy sy'n berchen ar rhywbeth. Felly mae hwn yn well cyffredin yn Gymraeg gan fod y drefn gyda'r Gymraeg yn wahanol i'r Saesneg. Okay? Achos edrychwch chi ar enghraifft syml yn fanna. Llyfr Sian ydy Sian's book. Yeah? Felly yn Saesneg, mae'r drefn yn newid yn gyfan gwbl. Okay? Gwaith Sian, Sian's work. Okay? Felly, fysa ni ddim yn dweud Sian gwaith, neu fysa ni ddim yn dweud Sian llyfr, yn yr un modd a fysa nhw ddim yn dweud book Sian yn Saesneg. Iawn? Felly, da chi'n defnyddio ffordd wahanol yn y Saesneg o ddefnyddio y genidol. Okay? Felly, pan da chi'n trio dweud bod rhywun yn berchen ar rhywbeth, ia, fi bi ar llyfr yma, fi bi ar feiro, yn Saesneg, da chi'n dweud the capital of England. A beth sydd wedi digwydd dros amser ydy mae'r of yma wedi cyrraedd y Gymraeg, wedi cyfieithu'n anghywir, a da ni wedyn yn defnyddio fo yn wallus. Ia? Felly, yn y Gymraeg, da ni'n mynd dweud y brifddinas o Gymru yw Caerdydd, y brifddinas o Loegr yw Llundain. Da ni'n mynd gwneud hynny, da ni'n mynd defnyddio'r of yma. Da ni'n dweud prifddinas Lloegr yw Llundain. Prifddinas Cymru yw Caerdydd. Okay? Felly, os da chi edrych ar yr enghraifft yna fanna, gobeithio bod o'n glir, prifddinas Lloegr sy'n gywir, nid prifddinas o Loegr. Okay? Mae'r o ma di dod o'r of yn Saesneg. Iawn? Felly, diolch cweit yn gweithio yn yr un ffordd yn Gymraeg. Iawn? Felly, mae mewn llythrennau breision yn fanna, dyna ni ddim yn cyfieithu of i'r Gymraeg. Felly, enghraifft arall i chi fan hyn, tudalen olaf o'r llyfr, ia, anghywir, tudalen olaf y llyfr, fysa ni'n dweud. Okay? Felly, yn yr un ffordd, ydych chi'n cam ddefnyddio falle yr i yna dda ni'n sôn amdano fo yn gynharach. Ia? Byddwch yn ofalus efo'r arddodiaid yma. Da ni ddim eisiau nhw yn cael eu defnyddio yn y modd yma. Felly, da chi eisiau edrych ar y ddau enghraifft bach yna ta. Dylem ddarllen pennod olaf o'r nofel yn y wers fori, a mae gan Sian ofn o'r athro. Iawn? Felly, os da chi'n edrych ar y frawddeg gyntaf, dylem ddarllen pennod olaf o'r nofel yn y wers fori, ble mae'r arddodiad da chi ddim angen? Wel, o'r nofel, ynde? Mae'n gweithio'n Saesneg, yn dydi? The chapter of the book, out of the book. Ond yn Gymraeg, dylem ddarllen pennod olaf y nofel yn y wers fori. Da chi eisiau dileu'r o'r na. Mae gan Sian ofn o'r athro. Eto, tynnu'r o na i ffwrdd, mae gan Sian ofn yr athro. Neu, mae Sian yn ofnus o'r athro. Mae Sian yn ofni'r athro. Okay? Ond da chi ddim eisiau'r o na yn fan yna. Iawn. Adnabod a gwybod. Yeah? Mae'n bwysig bod ni'n gallu gwahaniaethu rhwng y berfenwa yma. Ia, da ni'n adnabod person a da ni'n gwybod ffaith. Felly, da ni'n adnabod neu nabod rhywun. Ia, rydw i'n nabod Sian, mae hi'n perthyn i fy ffrind. Rydw i'n gwybod ble mae hi'n byw. Mae'n byw yn Stryd y Bont. Ia, felly, da chi'n gwybod ffaith, ond da chi'n nabod person. Dwi'n nabod Sian ys blynyddoedd, dwi'n gwybod yr ateb i'r cwestiwn.
Yn aml iawn, y diffyg gwahaniaethu rhwng y ddau sy'n achosi'r camgymeriad. Felly, os ydych chi'n gorfod rhoi rheswm pam bod chi'n cywiro hwn yn eich arholiad, gallwch chi ddweud defnydd anghywir o ferfenw, dylid defnyddio gwybod i ddangos gwybodaeth o ffaith, ac adnabod i ddangos adnabyddiaeth o berson. Felly, pam fyddwch chi'n mynd yn ôl drwy'r cyflwyniad, cofiwch bod y pethau sydd yn y bold wedi cael eu dio yn gallu helpu chi gyda'r rhesymu yn eich arholiad. Ac yn ola ta, treulio, cofiwch bod treulio gyda i, a wedyn yr i-dots, treulio a gwario. Felly, mwyn gwahaniaethu rhwng y ddau yma, cofiwch bod chi'n gwario arian, ond yn treulio amser. Felly, yn Saesneg, spend, spend time, spend money, ond yn Gymraeg, mae'n chydig bach o wahanol, da ni'n gwario arian, ond da ni'n treulio amser. Felly, tasach chi yn wynebu hwn yn eich arholiad, a bysa gofyn i chi roi rheswm o'r gorau, sa chi'n gallu deud defnydd anghywir o ferfenw, mae eisiau defnyddio treulio wrth sôn am amser, a gwario wrth sôn am arian. O'r gorau, cymysgu dau air yn fan yna. Felly, jyst yn sydyn ta, ei gilydd, iawn i grynhoi, ei dot, bob tro, rhag enw blaen unigol, trydydd person unigol ei, o flaen gilydd bob tro. Mewn ag yn, mewn gyda lle am hendant, rydw i mewn trwbl, rydw i mewn siop, ond da chi'n mynd deud sut fath o siop, neu pa mor fawr dy hi, felly mae'n am hendant, in ei, a da chi'n defnyddio yn efo rwla pendant. Rydw i yn yr Eisteddfod, rydw i yn yr ysgol, mae o'n bendant yn dydi. A wedyn cofiwch am y treiglad trwynol ar ôl yr arddodiad, ym Mhontypridd, ym Mhen y Bont. Idioma, priodillia, byddwch yn ofalus efo nhw, yn enwedig rei sydd wedi cyfieithu yn llythrennol o'r Saesneg. Pe, os ag a, da ni'n defnyddio pe gyda amod am hendant, amodol, os yna elfen o ansicrwydd, mae pe yn mynd efo'r amser amodol, mae os yn mynd efo'r presennol dyfodol, a mae a yn gofyn cwestiwn a'n uniongyrchol pen nad os na amod. Pan a pryd, pryd yn gofyn cwestiwn penodol, pan yn cael ei ddefnyddio o flaen berf, a mae pan yn rhoi dipyn fwy o amod i chi yn dydi. A wedyn y genidol, trefn y frawddeg, cofiwch, gwneud i ffwr ar of yma yn Saesneg, dydy o ddim yn cyfieithu i'r Gymraeg. Prif ddinas Cymru yw Caerdydd, nid y brif ddinas o Gymru yw Caerdydd. Adnabod a gwybod, adnabod person, a gwybod ffaith, a treulio amser a gwario arian. Felly crynodeb yn fan yna i chi. O'r gorau, felly pob dymuniad da i chi efo eich arholiad pan ddaw o. Diolch yn fawr.